Nyob zoo na, lub nroog Noom Hej no ces lawv cog lawv ib co tsawb ntau no kawg, kho siab zim xwb os. Peb nyob puag tim teb chaws Amelikas ces twb tsis muaj li no li na. Yog tus twg xav pom tsawb thiab pom toj roob hauv pes, pom huab niab li no ces los tim no na. Tim peb teb chaws Amelikas xav pom li no twb tsis pom, tej no mas yeej yog roob pom tseeb tseeb xwb sis cas tsam no twb yog 1 moos tav su lawm, huab tseem khiav puv hav tag no. Pom pom huab kawg li na, lub zog lub nroog Noom Hej no na. Dej los lawv tsis tshua muaj qhov nab xab ces mus laub dej deb deb los da xwb mas kho siab zim xwb na, pom huab niab xwb na. Cov nyom ntawm no yog lawv cov zaub nyuj no na, tab sis lawv hlais pub zaub nyuj tag ces nws zoo no. Tej vaj puag nram no los vaj zaub, tej no los lawv ua tsev taub tib si na. Lub me tsev xav kas xis no ces yog ib tug nyuj sib nraus nyob rau hauv no na. Kho siab tshaj plaws na. Yog tias peb cov nyob puag tim teb chaws Amelikas nej leej twg, kuv cov me phooj ywg nej leej twg xav los no ces tsis tau los npaj npaj los na, los peb yuav saib Hmoob no peb cog tej toj roob hauv pes no mas kho siab zim xwb thiab tej tsawb no los kho siab. Nyob rau peb sab teb chaws Amelikas ces peb twb tsis pom li no li na, tsuas pom hauv movie nkaus xwb os, pom huab niab xwb tiag. Lub caij no mas pom huab niab no xwb ces ziab khaub ncaws ces khaub ncaws tsis qhuav li na, ntshaw ntshaw lub hnub tshav ntuj kawg nkaus li os, tab sis tsis muaj lub hnub li na. Tej hnub kuj tshav, tej hnub ces pom toj roob hauv pes qhav kawg, tej hnub no ces pom pom huab li no ces yeej tsaus nti li no xwb na, ces ua nag tshee tshauv kawg os. Mas no tshaj plaws li na. No npaum yog peb teb chaws Amelikas tab sis tsis muaj snow xwb na. Yog leej twg peb cov, kuv cov me phooj ywg nej tsis tau los no ces npaj npaj los na. Muaj tej cooj qaib cooj os, muaj qaib khiav nplog ntia li no mas kho siab zim xwb na. Los na, los peb saib Hmoob noj peb caug thiab los saib tej toj roob hauv pes, tej niam tej txiv tej tsawb tej ub tej no, tej zaub tej toj roob hauv pes li no mas kho siab tshaj plaws li os. Cov me phooj ywg nyob rau teb chaws Amelikas, yog hais tias nej leej twg tseem npaj npaj yuav pib nyob hoom thiab ua passport no ces kav tsij los na. Los lawv twb noj peb caug sab Luam Phab Npas lawm tab sis tseem tsis tau pais saib ces ib ob hnub tom ntej no seb zoo li cas los. Yog tias nej leej twg yuav npaj los no ces los na, kho siab tiag tiag li na, kho siab tshaj plaws li na.